Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhaphul May nisim 6, Tuesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Jammu and Kashmir Pahalgam thilsoh jeh in India le Pakistan kikah a kiboina sangtah ana lhung tan. Gal le tol pengdoh thei ding chan geiyin ana umdoh tan. Chuti hijeh chun Government of India Ministry of Home Affairs in India gamsung pumpi a chelha ding Civil Defence Mock Drill kiti gal le tol ahung um teng ahile mipi ho kiven ding dan kijilna drill bolna dingin Ministry of Home Affairs hon State le Union Territory ho thu ana petauve. Chuche mock drill chu jing nikho May nisim 7 nikho le India pumpi a mun 244 a chelha ding ahi. Chuche jengse a jong chelouvin Pakistan gamgi lah a um khosung vengsung ho a jong chutobang drill ho chu chelha dingin akisei e. Mock drill hi gal le tol bou hilouvin emergency chom chom ho, lingki ho, munsim, toilet chule adang dang ho in jong ana bol jiuve. India in 1999 kum a India le Pakistan ana kidouna Kargil War lai chun chutobang mock drill ana bol u ana kijadoh pon. Chule 2002 kum a Indian Parliament Muslim terrorist hon abulu lai u jong chun India government in chutobang mock drill ho ana bolsah lam u het ahipoi. India government in India gamsunga cheng mipi ho kivenna dinga chutobang mock drill abolsah uva kona hin India jong gal bol dingin nasatah in kigontupna neitauve ti hi hetdoh thei chu ahitan. Ahinlah tulai thil kibol ho hi alim loma kibol a, mi suhtijatna dinga kibol jong umji hijeh in India jong gal bol dingin akigong mong uve tia seithei vang hi behseh poi. Jing nikho May nisim 7 nikho a chelha ding chuche Defence Mock Drill chu Kuki chate ichennau gamsung Songpi Lamka khopi, Moreh khopi chule Meitei ho chenna Imphal khopi toh Ningthoukhong khosunga chelha ding, chule Tangkhul ho chenna Ukhrul khopi sunga jong chelha ding ahi. Mizoram State a dingin vang Aizawl khopi bouva chuche Civil Defence Mock Drill chu chelha ding ahi. Chuche mock drill a pang ding chu District vaipo ho, Civil Defence Warden ho, Volunteer ho, Home Guard ho, NCC ho, NSS ho, NYK ho, college le school student ho jong pang ding ahiuve. Melma ho fighter jet ho a kona kivendoh ding dan ho, chule milham ho gal le tol a kivendoh theina diuva kithemsuh masatsah ding, chule mun poimo lai ho jouse chu melma ho fighter jet hon amu theilouna diuva agampoh dungjuiya sel ding, selkhu ding chule boina alhunna mun ho a mipi ho dam le bit a akitoldoh ding dan ho kihilna jong anei diu ahi. Pakistan sepai hon India le Pakistan gamgi Line of Control muna um India sepai ho camp jan noiya abulu nau hi jan 12 kijom ana hitan. India sepai hon jong chuche Pakistan sepai ho chu ana lethuh jing u ahi. Pakistan Army hon Line of Control muna ceasefire apalkeh nau hi Kupwara Sector, Baramulla Sector, Poonch Sector, Rajouri Sector, Mendhar Sector, Nowshera Sector, Sunderbani Sector le Akhnoor Sector lah ho ahi. United Nations Security Council member hon jong Pahalgam thilsoh aseikhom nauva chun Pakistan themmo ana chan uvin, chuche Pahalgam thilsoh a Muslim thingnoimi, Muslim terrorist Lashkar-e-Taiba thingnoimi ho pangmong hiuvam tin Pakistan government henga dohna jong ana bol uvin. Chule houlibi jeh a Muslim terrorist hon milham ho athanau chunga United Nations Security Council member hon phamosah nau thu ho ana phongdoh uve. Chule UNSC member hon aseinauva chun, hichan geiya thunoh boutam um laitah a Pakistan in missile test abol ho le nuclear thu ho a gihna abol ho chu phamo asauvin, kigihna lentah ahi tin UNSC in Pakistan themmo achan uve. India le Pakistan akihoutoh lhona thilse lhung thei ding ho alhun lou theina dinga India le Pakistan in pan ala cheh lhonna dingin United Nations Security Council in ana thumop tauve. India le Pakistan kikah a gal le tol pengdoh jeng thei dinga um jing laiyin, India sepai hon Pakistan gam mi khat, India le Pakistan gamgi hin kallhah khat chu Line of Control mun, Poonch Sector muna ana man uvin, kholchilna anei jing laitah u ahi. Pakistan Army palai ho mi 11 ho chun Nepal capital Kathmandu vilna ahung nei uvin, gal le tol a apanpi diu golpha kihol le dan uvin aumin, chuche Pakistan Army ho kholjin a Kathmandu khopia achenau thu ho chu Nepal government noiya Member of Parliament Amresh Kumar Singh kitipan thusomi ho henga ana phondoh ahi. Muslim terrorist hon Jammu and Kashmir gamsung abulu diu chu India Prime Minister Narendra Modi ni thum masanga ana het masat jeh chun, Jammu and Kashmir gamsunga che ding agot chu ana cancel in ana che tapoi tin Congress President Mallikarjun Kharge in aphongdoh in, chutia intelligence report ni thum masanga umtah jing vang chun, Jammu and Kashmir gamsunga security thalhingset in akoi pouve tin Mallikarjun Kharge in Central Government themmo achan e. Chuche Pahalgam thilsoh jeh chun vannoiya Pakistan themmo chan ding gam tamtah akibe jing uvin, asopi ho Muslim gam ho jeng in jong Pakistan te chu adinpi pouvin, United States le Russia in jong India joh adinpi uvin, Pakistan te akinepnau le anungthoh uva pang jing China in vang Pakistan te chu adinpi jing nalai u hidan in jong aume. China in India suhnemna dingin Pakistan te hi galmanchah ho le sum le pai in kithopina tamtah ana pe jing uvin, China in Pakistan gamsunga Belt and Road Initiative, BRI noiya project lentah ana bol uvin, China gamsunga konin Pakistan gamsunga lampi ana tulut uvin, Iran gamsung changei chena thei ding ana boldoh uvin, chule Arabian Sea a China ten avahsel a alut theina diuva China in tohgon ana kisem u chu lolhing ahitauve. Hindu kiloikhomna Rashtrahit Sarvopari Sangathan, RSS tia kiloikhom hon Chalo Manipur ti thupi mangcha a Kukite gamsunga mihem alang alanga sim ho kitollut a Kukite suhnem ding tohgon asemnau chunga Kuki Inpi in May nisim 6 tuni kho chun press release khat ahin sodoh uvin, phamosah nau thu ho phongdoh uve. Chuche RSS ho tohgon chu Meitei galjam ho a in houva chelutsah ding tia lhepna nei ding agot u ahibouve tin Kuki Inpi in aphongdoh uve. Chutobang kichouna natoh ho chun gal le tol athahbeh a akondohsah ding, akhohset behsah ding ahi tin Kuki Inpi in aphongdoh uve. Chuche Chalo Manipur tohgon asem u chu houthua panlahnau khat ahin, Meitei ho chu hunam a Kukite gamsunga chelutsah ding tohgon asemnau khat ahi tin jong Kuki Inpi in aphongdoh uve. Chuche Hindu ho RSS ho tohgon chu adang ahipon, thinglhang gamsunga boina lhunsah tei ding, gal le tol pindohsah tei ding agot u ahi. Hiche Hindu kiloikhomna ho hitoh N Biren Singh lamkaina a sihnei langneina nei ho vaipo ho chu ana kitho jing ana hiuvin, Kukite thagam ding agot lai u chun, chuche Hindu kiloikhom ho RSS kiti ho chu thipbeh chan ana um uve tin Kuki Inpi in aphongdoh uve. Chule Kuki Inpi in aseibe nauva chun, state government in amilhom ho Kuki ho avengbit jou pouvin, tu athahbeh a chuche Hindu kiloikhom hon tohgon ahin sem kit u chu thildang jeh ahipon, Kuki ho kagamsung houva kona deldoh a Meitei ho chenlutsah ding tohgon asemnau khat ahi tin Kuki Inpi in aphongdoh uve. Hichan geiya Kukite chunga gihna kibol jeh a Government of India in pan ahin lah uva, chuchan geiya kichouna ho jeh a thilphalou lhung thei ding ho government in avenbitna diu le international human rights ho le national media hon jong chuchan geiya Kukite chunga gihna bol ho Hindu ho kiloikhomna RSS ho chu themmo achan diuva lom ahi tin Kuki Inpi in aphongdoh uve. Government of India le Government of Manipur in chuche Hindu ho tohgon Chalo Manipur campaign chu jahda louva achelhahsah uva, thilse thilphalou thina manna alhun kha ahile, Government of India le Government of Manipur in themmona jouse akipoh ding u ahi. Kukite themmo hin chan dau hen tin Kuki Inpi in aphongdoh tauve. Chuche RSS ho tohgon, Chalo Manipur tohgon chu chamna ding le galjam ho chenlutsahna ding tohgon asem u ahipon, Kukite gamsung toupha ding le Kukite suhgamna ding tohgon ahi jeh chun, government in akhongaisah diu, abolsah lou diu ngai ahi tin Kuki Inpi in aphongdoh uve. Meitei hon houlebih a politics sangtah ana bol u chu akeh khat val lolhing ahitauvin, Kol ho Hindu ho chu houlebih thu in Hindu card in atildoh tauvin, hitia hi achepeh a Hindu hon Meitei ho chu hou khat Hindu ahi jeh uva ahin tosot cheh teng ule, Kuki chate Delhi le Metro City lah a um ho, chule city dangdang a um ho dinga kihollelna tah khat vang hung sohdoh tei dingin umdoh tai. Russia in galpi len, gal len nina, World War II melchihna kin gon anei u toh kilhona Moscow khopia military parade bol ding agot u ahin, chutia tohgon anei jing lai u chun, Russia capital Moscow khopi lang jona leng drone li ho chu Russia sepai hon Podolsk district sunga ana kaplha tauve tin Moscow khopi vaipo City Mayor Sergei Sobyanin in aphongdoh e. Drone pohkeh nunga drone hal hon thil le lo ho asuhset u imavang ana umlou hidan in jong kisei e. Russia in ahung lhung ding May nisim 9 nikho a Moscow khopia military parade anei teng ule, chuche kin gona pang ding chun Chinese President Xi Jinping toh Brazil President jong kalsong lhon ding hidan in jong kisei e. Russia le Ukraine gal sung achesa March lha sung chun Russia sepai hon Russia gamsunga kikaplut Ukraine te drone ho, drone 337 kana kaplhah peh uve tin aphongdoh uvin. Chuche drone 337 ho lah a drone 91 chu Moscow khopia ana kaplhah u hidan in jong Russia in aphongdoh uve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.